alaikum mo fog Sénégal, salam alaikum mo fog diaspora, assalamu alaikum mo fog andum, salam alaikum mo fog serer. Inwe simna fop ziare a fop kino kin gonum fi simangolum fatam no ha serer a refna rek. Inwe ziare ama palet na mabay saku ana nun nyana pa comme ne mbianta na nun sak samedi wala sak dimanche fa ndanan falleng na diaspora fa ne meke na Munde TV hay inde place o da champion fa mak ndanan falleng nel silla kumba agena Munde haja imbasinte asimino fog serer asimino fog wena mbuda Munde TV fo mbir inwe ndala nam meke to ziare ama pa simnam naman numbolo wani hop simna e mofna mege karite su yones simna Munde hop wa simna mbolem julit waaw silla ko ma ne ngar na émission fay mbia meke na Munde TV na diaspora fa ne chaque dimanche fa ndanan falleng champion falleng indala no meke hay njego dayo mak na déplacement fa ne kontana tento njegalo am ten ingar hanne aussi pour pato berna jaar silla kumba wala carrière silla kumba wala he refna silla kumba ndax waga gara inteno ndik fike waral na silla kumba yam foga mi gonof deug refe silla kumba aussi kala nga simna we movna mege go ke ko ya jeg abato jeg quoi ke taxna bo mbatno batu ga mege tew mi fiya na mi dam buku damit fop ya mukinu na reka jega ma kafiona a jega ma bero na quoi au sahi njomes ni me depuis 2009 was 2016 njom ki minaten maye nda itam a jega ka indaw na mbiten quoi ke no minaten mayer me nunda mbiten tik aussi foga me gidmarogo mako heten aussi ndax har wararu silla kumba na deug sil gonum deug na namane waaw imi gones Ibrahima nem quoi Ibrahima nem hoyel silla toma es hoye genen nen so bumte hoye waaw comme ne illay tan rek hay silla kumba teni jogu meke na invité am Munde TV silla kumba nam ga to am Munde TV na diaspora fan wala we ga ateni hof wala we ye ga ateni hof waaw ten def ken la sa gu fati ndamte quoi ya mu ñewole mom ken som saison men ndamti kayo o kinwa na jabul suti o ko andi am Munde geno quoi te ref boyge on wate wa na ref men am kinwa na image siko afela ngam mo f mbidof pour mi dal ndamten quoi ya mo njiriñu no fetar c'est da silla kumba namaga tu génération fangaswe hay na mafel na Munde fi we yokna ten numbo ku génération terefa gaje madine simna de na pa au passage abasi waaw si o kino na maga mada na palasum quoi mena fata mo jobatu sadakino kino na mada na palasof na fata batu sadakino pa yam ino injege dara ha refna dena ito fanam no atina na imbuda mbod mege aken ina lacha imbuda mbod mege itam mbugo nga dem bitig nuwa dem biya itam ino inge fan quoi yam naga imbag mi naga wagan mo lay quoi nu ha dem biya rek ke fan yam bugam dem ambaf me fopande fna tere findi gil haye tam nuwa champion alimel nandunali ambare mbago limmaga inga comme illay kan lay comme exemple iso in fam rain to foga me waga génération falleng fanne def quoi na har fo we kaga def ke manke na haye na gaja wala terefa madi wala mboy ke har go waaw gaja mi madi mom no se andi kate manke nanda waga mole madi aminya njom quoi aminya njom na itam njom abugan na njom bugeran madi njom abuga njom na njom bugeran kaga na go jigano kin nda wanga gaja kete manke na mi waga mo lay quoi yam gaja ne refa Sénégal nan eneke quoi nan enen même fanam no atenan naneke itam ndi fo fani haccan ma Sénégal ndi fo fana ga mo iso hodit kon donc le ga mali adete ga ma det mo mi itam dete ga ma deti hoes aga je quoi
te ref tiga jegna solo te ref relation fana ando me xeyna kaga sans arrêt una in wala rof ten fi una in i inde du 5 personnes manim 4 personnes ka ando i yone ga yon ndi andora fop lek heja fogiro e gaja ayung hanten damun wala har fogo e ten damun si gaja yungana ka foga ke damuna yungana ka muja fog ke damuna yam o nyow mom kena foga fog ten o kina foga fog kam no kin o kini damoten na jagada o kin to sakatuma nawle of foga fog kena jagada o kin e to gaja mi nawle redum te det ham nu arna ne mitam det tan nu arna yam foga mi ingitan jom simon te ciam kin layne me dabida masokon te lami maga di andami han jeg maga ina layne mi fani gina la fo ita man jeg ma ina ne ko ga fitina te jegu maga ina ka finalu na chofaka da ita maraf dam quart de finale o boyle nga ma fa maga demi finale tere fini len tere fa yona la no may lam kan anam ten moy mi fane ke introsé o ma hay invité o ma meke na Munde TV ander nuno fe wen refe ka ando may triseref wala nu yone ga yon toro wata est ce que fo gay boy ke gen defina ci ngaje ando na chaf den xanne mais indon ina chaf in faak wala ga aka ga wala ga inona keno ga inum dam langa min digil hanne faneke o boyla wa mala layuma yete na ma fe lamu ne nandra bo o leng so ma ka to layki mi gonum ko anda ite gafna anda anda mi os kon donc fata bier me demba na ber an nandra fe de be demba na nani ret to ke layma wagi mo watten to di fim tentik ka jafane yok na maga fa dan nanani nu ati layna dende bin nu ati layna dende mbas ajiga ka anu may mi gafet lo hinum to den hobne a o nu hana ma fel wasna ka hattum allang bo xamu nya newten o fiyange ke warona fi mi fane ke jegim fo a affaire no o fiyange ke warona fi jegim no ya affaire ya inum ma guden fuf to pabuba ni imba una topiti e jege ka inna nena maga kon fanam nu ate wagna nan ten def ke na mala amude amaya may sibir sikat quoi e amaya may sibir sikat to fada awara wa mos nda ita mo kino kin ware wago sibani ho musikat wala kino kin ware wago sibani ho minga bo sibani teref relation fane fa buba surtout nda hande injom o kin wagira no layam munde wala o limawi piramunde to etiro na buba to boy ke foga mi relation fana ga refe gaja so na buba aussi a manqué est ce que data ref waaw ken taw moju tax bom bugsa ke invité fane ki jeg am ten defu sagu buba quoi ama jeg ma invité emale buba refe idoles to indigela buba refe idoles buba injomi leng fudanu to kino e refna idolo fudano fu tedoyo milayan mala il y a job ten def idoles fa il y a job na ga choisir kata la gas ma munjali an nyojo to musin molay to mamu joli fana ga ndaw nga chomke injopi nga generation ma fi ke ga ma fi ko ten to tere idoles inda buba karamo eso to karamo o ten moju fo idol kon donc wi ne fa dam basal lay fane to jege kaddu ka nan ma dembe daram lol e kon fatwi ne basi si bir sikat fane to sa tane amaya inna fek naga ref tiga no mais aussi fo am na ñojo TV le haytel a lerantel meke na Munde TV bon silla kumba aussi buba indigi la ref karamo ina ref fop ina ref parce que buba ay noega ino yakana no dan yakana na yer warga te ino akonta ka fa ino akanduma musalo ko ten yaga do ka sogo jega ga jado kina kandale je problème i antarma e ga bonje jafe te wala umbut te do halisa ciowdanu ay wala te cikana no essence même antarma te do halisa la no jikyo ko filor wala te romana indi inga za relation na no may vraiment o haga o kinuna laya ander ino inde no andiro an me buba anda ino i anda to ka som jogu solo we yokna fatanga jelanda ke dilla boy ke aussi est ce que fo gay rythme fane nu jeg ina fit fane fa fi jomle fo sadole no budongi ga anona den wala andirona den mayu non anda jege ka ano may fi mayu ka ano may lehi na ngande kan hana jigna ci say na me boy ke bere me berna quoi ino indone ni mboge dat we so ina men itam i bere me de berna na itam boy ke me de berna nege ino i bere ma quoi imboge o jaf ino inde no yin ama jege mayu fi mayu ka ano may okin jam fam may wote nabe ka kinna sabab quoi jam fam may be ka be ko kinna sabab to boy ke fatan jang njom ne ategina tena ñu sageten ande nu ha jego na njom u nyapan ni hof mi fane ni ngarame ina kes jiko karti din mege halis no lengo ke na halade ne ngarame to njom jek tan
to na fites jegtanum na dole es jegtanum kono koma jiga dole fane fata sadaki non chomke imi olleng doy ahama mude mboyke mbarna ina cin terefa mosa wa hagal fakino ha doy ahama me ga del final ke jegna e kon wen defna maga fata sadaki no a jiga on doy ahama maga me na mi site ki ma konden quoi me na fata sadaki no allah rafi wede mbarna leer annan rafi wede mbarna nanirte ande specte wine e kaka jeg solo kaga jeg solo tere fallay silla kumba hanne wena mbuda munde tv inwe gidma nuna fop imbase leng o limna jum isobidin meke faharitum falleng lamindong asam alu o grand frère in okino pa bas inwe simna na pa to ziare an gidma nun dola njaaje fala nun jege ndakini foga meke kelaya ata abo mi wet ami groupe foga ni o beka den beka in pour har de anjeg éducation fane injeg ina fatarbiu fane injaban ina karamo fane red a groupe la alaya baher afia baher mi ga il effort fan len gorke ci groupe le mi wetu mi wegul bek amma ismaila jaake bek amma abdou mané grand ka pour conseil walu comportement walu éducation walu na adna beka dena buba na walu ham finjom bek ino e ando may aussi iyo no e ganjom to inde fatte naga fop inde dakam tere usansona ando may est ce que mbar ana mbaro o sagani boba adada de si ande tan def kena mala mi ma jege no onjen mofki maga quoi to ret ata ma bo ande groupe le jege njigi na ino wop ya mbete wa na jigi waga njabe sutote na layten kon waga njabe na sutote na layten ino ajiga kanu ma imbaga te sonten quoi imbaga te sonten e kon donc buba ham ma jegu awag no choda ino hop ino itam conseil ini njegu njege hamam na njega conseil kanu ma ichoda ngan boy gamba no nyowit e kon naginde tatanga bo andi mbuge kaga ya mi sibil sigatne ino imof e naga so ma sartu imof yem wetan deref utiga ando may aussi on jiriñ dena taxu imbetin parce que hanne yobe asoko jega na munde winam mafren bamba sinjo mambeti fansu kolo pipir som annom to fa tek dena mo ko tiro fa dena jaasiro fa den albayra fa den walu conseil walu injom walu fit fa fulla fa fayda ya min jom kaga so mare kaga wa afada ngano kino esa bon ref katiro ki latiro ko ho malu prefimbir ndasila kumba njambar sikona fi njambar ne re dina nawo ajega na boy fa nawo deta ne vision fa naga wala ngidala ajega no haga an hanne no we madna na no mi mom waga mo le nan uma ga inum ten ga inum ma ga inum amunde ko ga inum amunde boyge ni ga janan ina itam ga inum ko ya ma jege ka anu mai ten ciu in akon bomi imbadidna tere fa ga jate fami to donc amunde hande fa ne ga jege na anu mai naga safu o fudi deg na munde hanne fa ne ga o so rala ngi ga jahano so rala am to wasik fa yalla kaga ino nyowun ino jalluni lengbe ke ranna in kon fulla o kinna ciani hom o nyak fayda itam o kinna ciani hom boy ke fada sadaki no ga imna den yokke fayda o kin den nafiyan nawo foga me no hakina jegna aussi fulla of ten ciomoten wala fa fayda o wa injoma munde mom o bugna fier han wasin injoma munde o bugna fier boy ke han wasin yam cadara be ka okin injom na sati o fi cadara be kam to boy ke fata sadaki no mi wazek fa yalla adu muhammad dum quoi ana hama na do may yokke ana hama na do may yokke kin jangat kana na ismaila fa abdu jay fatan sadaki no quoi fata sadaki no tan ande imazam munde ajika jigna tin nan quoi so hans kana mi ma fam fa gaja am fa baka am munde quoi imena jikata ina bom ma fa baka jikata ina bom ma fa baka mi etno bisna jefane te fa o reften sede bira ci ko itam sede reften kono jiga moy mayu ko ay no teni berna to ni kaga fa fna itam hoyanu mo telephone jangeram wasanu misa seli ngi jangeram kon donc a jigna anu may naga imbadu sammait boy ino yege kulpake imbina boy ki mbaño berten quoi mi kaga ga ko yam buktinum ten nanam boy ke lay den fa ismaila angita basa bo gaja do kander den quoi naga musa quoi ida pour mi mom mbaten jabin to boy kaga diknu ham ma fi na rek mi kulpa xane ga no
naga ref ne inowe meke na direct na Munde TV fo champion fam maak fane ando may présenter katan surtout na ndunale te refa Silla Kumba ngidma bolum we abonné na Munde TV fo vraiment équipe Munde TV we ngidma nun A bo Z we abonné na aussi la nous ne continuer nous abonner à partager à surtout aimer site fane ande sit nuna ref ndanan ke tamno ndanan na ref na diaspora fay Munde TV pare pour stan na nun quoi Silla Kumba xeye mbasom o tagato gidimi waro na gidim vraiment waaw mais gidma Munde fop gidma esa pa gidma esa pa gidma nama binta sengo gidma foge sok fatuna Munde bo jonwa sibdan o yone so leng o mo cham simna se bu jara en fop men dam tahama jegma dem bo da hama itam dam do mo adam mom wena dam siktom laya ko no sa nu revona ya jega solo quoi kon donc simna ma deno fop gidma den simna e espate bes quoi simna ma tebe sa pa hatto mana mbajo go bo allan quoi simna ma deno fop mbir ino itam inwe gidma ma pa sallanam ke bugona wa andum fe dam doga fi no mote parce que rep deuxième fois ka o sobida ina Munde TV bon partager ay la ina Munde TV o tigo faref bo jegum to be do hiroten vraiment te ref tiga ando may aussi ingid mam tina pa xeyna foko ndamit angani dam tona Munde TV faaf mege quoi inwe njaaje fala ma pa sallanam ngid mam to yakaram vraiment haro bat ka ci message wane na Munde TV waaw Munde TV mom ino men quoi ino men chaque jour hani bat no bi to hani bat no bi hani bat no mof to hani bat no mof yama jege mayu fi mayu ka anu ma ya wage lay mboyke a wage lay na gaja a wage lay na inoweke fop kon hani bat no bi kon to aje mayu fi mayu ka anu ma inyowan fi te bo a nyojo te ref ka nyojo inyowa fa den tik inyowa den tik to fop hani ngolani yamo kinwa na ka jega ka sikta hamona quoi to comme keke ga dal togin fop hani ngolanin men quoi yam kenje a jega solo o lay ki anu may tin tax ubo of ya keke yam anyo yo hanani jega na anu may naga nan ummaga kon kaga fop hani ngolani inshallah tere ho mbudo nga ando may aussi mbud kama sanje tolof mbud kama jeg jafe mbud kama fogame akawre ki yok dor e maga quoi mais nak naga rek afafa nga rek afafa refate njom fogame ino fop ino mbogu yaay mboga fap ndamtir gam in mbihi bi len quoi simna we ma nanguma lu fop ngidma den to lay ngedana dina ro quoi kino ngite bu nan carrière fedam do ci note ndir fogame jam fa jam ok bo i jafi la ka champion fa la ka smeke na Munde TV wallo famille jere
roge gune yai malola timiroge kor hawa banan te khanyame gaya nyom lokin sa roge gune yai malola timiroge kor hawa banan te khanyame laya nyom lokin sa roge gune yai malola timiroge kor hawa banan te khanyame laya nyom lokin sa roge gune yai malola timiroge kor hawa banan te khanyame laya nyom lokin sa roge gune yai malola timiroge kor hawa banan te khanyame laya nyom lokin sa roge gune yai malola timiroge kor hawa banan te khanyame laya nyom lokin sa roge gune yai malola timiroge kor hawa banan te khanyame laya nyom lokin sa roge gune yai malola timiroge kor hawa banan te khanyame laya nyom lokin sa roge